Hallelujah, the Adonai bechol levav, basav yashorim ve'edah. Javelim ma'ase Adonai, darushim lachol hafseham. Hadvah adar pa'ala, واسف قاسى ما ذا زاخر عصى لنفلاثو حنون ورحم اذناي طرف نوثن لرعو يذكر لعالم بريثا كوحما عصى وهجر لعمة לא תזלו המנחל אף ג'אים מעשה יודו אמס ומשפוט נעמונים כל פיגוזו סמוכים לו עד לעלום עשויים באמס ויושור פזוז שולח לעמה סיוו לעלום בריתה גודש ונרו שמה רשיס חכמו ירעף אבנוי שכל טוב לכל עשיהם תהילו זעמדת לו עם